Hansip pakai baju loreng. Tampang lu gue kayak jawara. Gue liat semalam dagang nasi goreng. Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa paling enak makan kuaci. Bang, lu kagak pantas jadi jawara, badan lu aja kayak gantungan kunci. Emang lu nggak tahu Pak Haji lagi pusing? Kenapa? Lantaran bininya nggak bunting-bunting. Lah buset. Dari mana mau kemana pagi-pagi? Jadi pagi rombongan begini. Oh, dari Priuk bang datang ke Pulau Kaming mau nyari anak perawan bang. Burung nuri terbang di atas awan. Iya. Terbang tinggi susah ditangkap. Terus, Abang jauh-jauh datang kemari mau nyari anak perawat. Emang di belah sana nggak ada yang cakep. Buset. Bang, burung nuri jangan abang tangkap. Kalau tangkap dia mati. Di kampungan ini dia bukan nggak ada yang cakep. Lantaran hatinya udah nyangkut di sini. Empot dia. Apa yang benar ini rumahnya? Iya mana? No belah sono dia no. Belum. Tuh, dia banyak banget no. Ada berapa biji tahu? Waduh, berarti Iya. salah alamat saya ini. Bukan nama bapaknya siapa? Oh iya betul Iya, biar juga. ganteng begitu kali ketemu kan kagak lucu kagak jadi. Warnanya merah udah pasti mateng. Terus, Aneh sampai duduk-duduk lama nunggu. Ah. Kirain abang sama rombongan nggak jadi datang. Buset. Bang, kalau saya nggak jadi datang, pengantin bisa nangis darah bang. Bisa jadi. Oh gitu. Ini kagak salah lagi bang. Kagak salah Bang, lagi. buat tomat dibuat jambu bang nakel aja bunyi busuk. Berhubung alamat saya cari udah ketemu. Oh ini lagi muda langsung Buset masuk. kagak bisa masuk begitu aja Lah, selatan terus? itu ada syaratnya. Buset, ribet banget bang. Pindah aja bang ya, menjadi sebelah. Wah gak mau katanya. Udah dibagi aja. Apa yang syaratnya bang? Udah lumping dari Kerawang, Iya. kedipin mata jadi menantu. Terus? Pasang kuping abang terang-terang. Nih hadepin dulu dua bocah pala batu. Oh, set. Bang, naik kereta sambil berdiri kantongnya bolong kanak sangkut. Bang, jangankan lo sendiri amangkong lo juga gua kagak takut. Bang makan singkong pakai gula Jawa. Cakep. Nggak ada gula Jawa pakai gula Cakep. putih. Engkong gua nggak selalu bawa-bawa. Apa? Emang lu nggak tahu engkong gua udah mati. Lah, kok mati gak ngabarin gua lo, Bang. Lah ngapain gua ngabarin lu? Lu ntar minta warisan lagi sama gua. Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa paling enak makan kuaci. Bang, lu kagak pantas jadi jawara, badan lu aja kayak gantungan kunci. Bang, emang lu nggak tahu Pak Haji lagi pusing? Kenapa? Lantaran bininya nggak bunting-bunting. Lah, buset. Dia hansip pakai baju loreng. Tampang lu gue kayak jawara. Gue liat semalam dagang nasi goreng. Bang, pergi ke Keramat Jati beli burung dara, pulangnya beli sate. Abang kagak pantas jadi jawara, badan abang aja kayak MKT. Bang nyari kecoa di alang-alang Cakep. buat mempanah ikan patin. Cakep. Lu jangan coba-coba jadi pengalang. Lu punya tangan, gua patahin. Ini yang namanya jawara penampilan abang di anak ondel-ondel. Bang punya tanah dibikin rumah. Cakep. Rumahnya sempit, tanahnya miring. Cakep. Iya. Lu mau ngini, gua kagak terima, lu tau gak? Kenapa? Sakitnya tuh di sini. Iya. Tuh, udah, datang berapa? Oh, bang, itu baru batangnya, belum bijinya. Biji apaan, Bang? Biji mata lah soek. Bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lu tukang berantem, jangan kita berantem, jangan pisahin apa yang mati. Tahu duit no? Gua suruh lama lo. Gua suruh lama. Main dulu main, biarin kita. Ayo, ayo. Ya. Jatuh dah. Bang, kalau gua masih ada nggak? Komplit, komplit, komplit. Hei, kalau siang jangan nyalain lampu, kan udah ada cahaya matahari. Terus terang aja gua nggak mampu, kan mereka lawan tuh sendiri. Dong, Cek. Lu nggak Sekarang kayak gua tanya, Siapa? sekarang gua tanya, yang mau nikah siapa? Lah pengantin, Bang. Yang mau ngerasain malam pertama siapa? Lah pengantin. Iya. Lah ngapain gua repot? Dibayar sama dia. Tapi kan dibayar, Bang. Tenang, saya yang lawan bayaran ditambahin ya. Salah satu, ayo satu lagi. Masih ada. Yang keling lagi ketawa jalan bareng-bareng. Eh bang, lu jawara romanya keling, lu jawara apa tukang arang? Bang di atas pohon namanya bunglon, jatuh ke tanah namanya cicak. Ya. Gua 3 tahun di kulon, asal mana belum gua ajak-ajak. Kalau bulung, Ya, gua kena preman, Bang. Yang mana gua goloknya? Yang mana sih? Maju dikit. Kalau ada yang banyak, Udah, taruh, taruh, taruh. ayo. Baca. Eh, gua jatuh. Maju dikit, jatuh. Gua jatuh. talu-talu nih golok. Tuh kan copot. Dah kabarnya nyawer lagi. Gak nyawer mulu. Mati batas. Dah pulang. Ketolong. Habis. Sikat. Udah. Ah, lu mah duitnya banyak banget bagi gue ya. Bang, gimana bang? Ayo, balik. Jawara abang udah kalah, dana udah direbut, apa boleh masuk? Anak gua ya bang, cari makan matinya di pagi hari. Adat budaya bang, kudu kita lestarikan, kalau kita siapa lagi? Betul. Ya. Ya, 2 lawan 1 menang 1. ya. Ngaji udah cakep. Kalau gitu boleh masuk. Mangga bukan sembarang mangga. Iya, Bang. Mangga kue ini ayo petikin. Cakep. Bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang model begini yang emang diharap-harapin.